Hey guys, kembali channel di Ayu. Sekarang aku mau membuat kamera squishy. Let's go. Waduh, dompetnya. Unik. Aku sudah bawa dompet. Maaf ya kalau suara aku kecil. Naik. Aduh, ini apa ya? Ayo shopping bag. Coba kita apa? Mbak, ini benar kamera squishy ya? Benar dek. Oh ya udah, saya taruh sebentar di sini ya. Oke. Mana ini? Aku mau ambil kopi nyampe ke sini ya mbak. Oke deh. Ya udah ya. Oh ya mbak, bagiannya apa aja ya? Bagiannya kalau yang ini bagian makanan, ini slime, dan itu binatang. Oh, terima kasih ya mbak, sama-sama deh. Udah ya, kita pilih-pilih. Tapi kalau seperti ini lah ya. Aku mulai dari slime. Ya mbak, slime-nya boleh dimainin nggak? Oh, silahkan saja dimainkan. Oke guys, aku mainin ini. Sebelum mainin aku ini. Oke guys, aku mau mainin slime. Laptop. Aku miringin aja deh kayaknya. Oke. Sorry. Aku mau cobanya ini. Ini enak. Aku mau. Ini susah banget. Ini juga enak banget guys. Aku mau. Oke, aku udah buat. Aku mau taruh di sini. Wow, ini kayaknya candy gitu. Seru banget. Wow. Penyelainya body squish. Jadinya aku squish aja. Ini ban gitu. Enggak ya guys, enggak deh, ini ban biasa aja. Lucu unicorn, sayang ini lagi nih. Ya hafal lah, pasti diskon. Tapi sebel banget sih. Aku mau. Oke, terus apa? Aku nggak mau beli semua tuh. Tahu sih. Nah, ini unicorn enak banget. Aku mau. Dah itu aja. Ya, enggak, tolong ditotalin ya. Oh, oke deh, siap. Ini 25.000. Kalau ini 7.000. Yang ini 8.000. Ini 1.000. Ini 2.000.
2000. Oh iya, semuanya $5. Nah, karena Adir sudah melewati $4, jadi Adir mendapatkan ekstra 1 ya, Dek. Oh, oke, Mbak. Karena ini tinggal 1, bakal baca. Ini Mbak, satu ini. Oke, Dek, saya masukin dulu. Sudah, Dek. $5 ya. Mbak, tunggu ya, saya ambil uang saya. Ini uang pembawa. Apa nih? Fokus. $5. Ini Mbak uangnya. Iya, terima kasih ya, Dek. Nah guys, itu cuma just for fun aja ya. Maaf ekspresinya sedikit karena aku cuma bawa sedikit teman-teman aku. Oke. Yaudah guys, jangan lupa like, comment, and subscribe video ini. Bye.